Kedam tang pre ni pai Great Trogani Apar Dilaji Sirvomu Pathu Aklamalong ke Cheng Sia Phong Dhansari constituency area wise knockout football championship ke Pathu ke Pangcheng Pon. KSA Apar Dilaji branch committee atum penche patur pipon si kedam tang pre ni pai Great Trogani Apar Dilaji Sirvomu Pathu Aklamalong ke Cheng Sia Phong Dhansari constituency area wise knockout football championship ke Pathu ke Pangcheng Pon. Karbi Anglong arlo inkora trok a constituency ang bongpen ke paphidun nai ke Dhansari constituency ta elong. Labangso hawar long ke do owe kimia to maphan ke patho hin pen chenglok. Loge charlia hin ana thuta kang thur ponji aphan puma tha ponsi bangso ke pathu pangcheng ponlo. Lapen labangso ke pathu ponalong Dhansari constituency arlo pen kattu kawe teran pre trok atum chetong pon pusi KSA Apar Dilaji branch committee amai pu raj ronghang pen nang pachini dun. Surya long mangki itum kipa fit huson thelong khela pen chenglok sonsuri stamila dak sonsuri homosti long mangki itum paphid husi thelong athe kape homosti long de khela pen dhula pen chenglok leader tustami ki ongdung si ki ong khela tumi thek se stabi dhonsuri hawa long mangki la puson no a homusa bangke okol kar bi pukarilo dhonsuri a homosti long mangki kar bi pen chenglok di masa kato kavistami leader bangal der leader sabe joni si khela dhula pen chenglok kaching thu naiya along tame kadapun pora despasi litum kese penalas bang so kisun khoilong musmi tum kese penona duhu bange patir pipono kese si bange litum football KSA Apar Dilaji branch committee Dhin Chunbang Rajesh Timung penang ke pachini do na tengke Apar Dilaji hawar ke paphi hup a hawar pinaklo la so pena jok loke char lidun ahina na thu la pen ke pathwa hin setami ke paprang dunji a phansi bang so sai deng ponlo Lapen non ke wangji phai kunia cheklo ni phai ke thom pen Dhansari hawar indeng kep loge charli amu maratuma phan Apar Dilaji LP school along science lapen match a subject free coaching kipi ponje phan chisik pon lopusi ningje pon bangke nil tum lan sosen tum dak Dhansari along uwe kimi tum non uwe kimi tum ki thurmi uwe tum khela ning ki hang pik atum do hala so ke thek damlong sin tum bangso football bang sa padel je branch committee en pabi pon lo laso pabi pon dia ni tum commercial player kemisen ni tum isi atim bangke ni tum select bonsi ni tum isi practice bon stamil tum ki akal bilo chalia song mate KSA pen lada ka branch pen tum isi atim di pon po la det pe no li tum ki bangje la football bang final det pulo tang tel tum non ki bangje bangke free coaching tame apadel je KSA branch committee pen dak apadel LP school sil tum no 3 November pen bangke pangcheng pon po Bangso amai long Dilaji hawar rada cyclem bang longki timung chitong dunsi bangso ke pathu long asar bura phan kachikimo amen pen ke hai tuma phan tangka suri ke thom la pen adun thu ke hai tuma phan tangka suri hini pi pajur ponji pusi lamcha chipi kicheng siang deng ke pathu ponalong Apar Dilaji Sirvomu FC la pen manja sai hematum pen si pathu ponlo Apar Dilaji Sirvomu FC atum ke thek munaga jok gol phop la pen manja sai hem FC atum gol pum ni pensi Apar Dilaji Sirvomu FC atum chepahai kamlo non kecheng si la pen la so adi malong mate nil tum ki matha pon ke anso se mate ke paching thur point phan mate non uwe ki mi tum phan kakhila dula pachihung ni phan la so phan sinil tum so football mate la so a tournament ki di pon la pen ahok alamang ke nil tum la so ha war bang ke a development ro bangke chan jok lo ni tuma hawar bangke hidugret poson lo amane area tame backward ulang la si non na so adi malong ni tum ki bipon mage la so ipawang non ifrange bangji apan lapen ansi paching thuri phan sin tum non la so pini la so football la jai mek ni tum li deng News report Karbing Long Lai